Assam angkangpi along raki ahormu kecho lapen abeha keklem kepavirji aphan Assam sorkar ahin pen bor-i ponsi kedamtang penang aningkan ahut pen ke-ongdung araki ahormu mate drugs kenep asai dengponlo. Bangso apor ahut Assam angkangpi along kenep asonsi Karbi Anglong raikom saikhi ahin pen sitame ke-ongdung raki ahormu mate drugs nepponsi me kekai asai sitame dengponlo. Bonta kejor atum sitame nangtenang netene pu kematha kedokok ajok non puanta drugs kecho lapen kejor atum aphan pavir un-edetlo. Lasonthotsi kedamtang Arkoi niphai phli arni lethot sitame Dillai Police Station Dillai Bokajan atovarpi along arni kangsam kiri kakuruk asai kedeng ahut Hanse arong along ihum NL07EA 9453 Glamour bike along ke-ongdung raki ahormu nepdun longcheklo. Kenep longchek abike Bokajan ahin pen vangsi Dillai anatthusi kedam. Bangso apor ahut kiri tarlip asai kedeng ahutsi bangso araki ahormu longdunlo. Bangso ahut bike kevek abangphu Mulha Avar along kedo Karlitang Chongneidim Lunkin asopo Stemming Hao Lunkin arta ningkan 39 abangphu aphan nep ingnangcheklo. Kelongpon araki ahormu lake Tramadol lapen Sampex Plus capsules gram 477 ra tokbor 42, Tramadol capsule gram 301 ra tokbor 74 lapen Sampex Plus capsules gram 174 ra tokbor 67, kadokave gram 870 ra tokbor 67 an longponlo. Bangso araki ahormu kelongpon ahut kedo plastic apolythene ke-ik pen kethapvetsi longponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.